Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, нывгӕнӕг, драматург Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 165 азы сыххӕсты цытӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта мадзал. Уырдӕм ӕрбамбырд сты фысджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ поэты аивадӕн табугӕнджытӕ. Мадзал райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ генийы цыртмӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Уый фӕстӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта мадзалы стыр нысаниуӕг. Бузныг уын, кӕй ӕрбатымбыл стӕм абон. Хъыгагӕн, алчидӕр ӕй зоны, гыццыл уӕззау рӕстӕджытӕ сты. Мӕ мах районы куыд фӕндыди, нӕ мадзал усы уагӕй нӕ ссыди. Фӕлӕ уын ноджыдӕр бузныг, кӕй ӕрбатымбыл стӕм, мӕ абон нӕ рӕстӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ не гъдау бакӕнджыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, цы мадзал аразӕм, уым нын кӕд кафт зард нӕ уайы, уӕддӕр ын ис йӕхи ӕгъдау уымӕн. Мӕ уый тыххӕй хатыр. Фӕлӕ уын стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, мӕн йӕ ном кӕй уарӕм, уый тыххӕй Къостайы ном кӕй уарӕм. Къостай алчидӕр зоны, нӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ схъомыл стӕм йе мзӕвгӕтыл. Мадзалы банысанчындӕуыд, Къоста стыр бынат кӕй ахста ирон адӕмы хъысмӕты, йӕ ном абон дӕр кӕй у кад ӕмӕ намысы сӕйраг. Пушкин у дунеон литературӕйы фыд. Пушкин у поэзийы бардуаг. Пушкинӕй уӕлдӕр поэт Хуыцау нӕма сфӕлдыста. Фӕлӕ Къостайы уӕлдӕр ӕвӕрыссӕнӕн. Уымӕн ӕмӕ Пушкинӕн йӕ размӕ уыдис йӕхи хуызӕн гиганттӕ, кӕцытӕ уырыссаг ӕвзаджы тых бӕрзонд систой, хъомысджынӕй скодтой. Йӕ размӕ уыдис ахуыргӕндтӕ, философтӕ, стыр поэттӕ. Къостайӕн та йӕ размӕ чи уыдис, ахӕм кӕуыл ахуыр кодтаид. Къостайӕн йӕ размӕ йӕхицӕй стырдӕр ничи уыди, кӕцытыл ахуыр кодтаид мӕ Пушкин ӕмвӕзадмӕ схызтис, ӕмвӕзадмӕ скодтаиккой. Ӕмӕ гӕсгӕ махӕн у Къоста иууыл стырдӕр ирон нӕ, фӕлӕ хуры фарсмӕ кӕй сӕвӕрӕм, ахӕм гоймаг. Журнал «Фидиуӕджы» сӕйраг редактор Годжысаты Нелли банысан кодта Хетӕгкаты Къостайы стыр хайбавӕрд ирон адӕмы историмӕ. Къоста махӕн ныууагъта стыр хуынтӕ, йӕ аивад кӕддӕриддӕр у актуалон. Ахсджиаг у, цӕмӕй йын рӕзгӕ фӕлтӕр зоной йе сфӕлдыстад ӕмӕ йын бӕрзонд исой йӕ аивад. Балӕн ныхӕстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕй нӕртондӕр ничи ис. Мах рӕдау стӕм ӕппӕлынмӕ. Уӕлдайдӕр та Къостайы цытджын ном куы хъусӕм, уӕд цӕттӕ сты нӕ зӕрдӕтӕ, цӕмӕй дзы раппӕлӕм, скадын кӕнӕм. Ирон поэты сфӕлдыстад у ӕнӕбын денджыз, ӕмӕ йӕ мах дӕсгай азты сгарӕм ӕмӕ йӕ цас хуыздӕр ахуыр кӕнӕм ӕмӕ зонӕм, уыйас бӕрзонддӕр кӕны Къоста, банысан кодта фыссӕг Наниты Асиат. Куы райгуырдтӕн, ӕдӕр ма кӕсын дӕр нӕ зыдтон, афтӕмӕй Къоста ирон фӕндыр нӕ хӕдзар уыди. Мӕ фӕстаг 30 азы, 10 мӕ 30 азы та Къоста немӕ цӕры, махимӕ цӕры. Чердӕфӕнды фӕзил, алы ран дӕр Къоста. Мӕ зумӕй райгонд дӕн. Райгонд дӕн мӕн алы хатт дӕр, цыма дзуармӕ цӕг Хуыцаумӕ кувын, афтӕ йемӕ фӕныхӕстӕ кӕнын. Ӕз дӕр сидӕрӕй схъомыл дӕн, фӕлӕ дӕ ӕххормаг нӕ уыдтӕн. Ӕз хъӕубӕсты схъомыл дӕн ӕмӕ хъӕубӕстӕ уӕд кӕрӕдзи уарзтой. Мадзалы активонӕй хайад райстой скъоладзаутӕ, уыдон раиртӕстой поэты цыбыр царды. Цас уӕззаудзинад ӕмӕ маст уыд, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕллад йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕй. Йӕ ӕнӕмӕлгӕ ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр»-ӕй бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Фидар рӕхуыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой. Стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай ныйистам, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны цырд. Фезмӕл ма, фезмӕл, нӕ фиййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рамбырд кӕн, арфӕйы дзырд. Поэты уацмыстӕм гӕсгӕ ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ дӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ сӕрмагонд дарӕсы руаджы уыдон фестадысты Къостайы уацмысты хъайтартӕ. Ӕрвылаз дӕр Ирыстон уӕрӕхӕй нысан кӕны Къостайы райгуырӕн бон. Ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты уагъд фӕцӕуы тематикон изӕртӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.